Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni nammineq kissaatiginngisamik meerartaarsinnaanngitsut Danmarkimut ikkussiffigitikkiartortalernissaannut ikiorserneqarnissamik neqeroorfigineqartalernissaat Demokraatit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortap Anna Wangenheimip siunnersuutigaa. Nammineq kissaatiginngisamik meerartaarsinnaanngitsunut Rigshospitalimi IVF-imik aamma ICSI-mik, tassa anisuumik ikkussiffigitinnissamut neqerooruteqartarneq 2019-imi unitsinneqarnikuuvoq. Suliaritinniartummi angalanertik najugaqarnertillu namminneq akilertarmassuk innuttaasunik assigiinngisitsinninnissaq anguniarlugu unitsinneqarami. Meerartaarsinnaanngitsut ukiumut 40 suliaritinnerat angalanerat ineqarnerallu akilerneqartalissappat 8.750.000 koruuninik naleqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Meerartaarsinnaannginneq WHO, tassa nunarsuaq tamakkerlugu peqqinnissaq pillugu suliniaqatigiiffissuup nappaatitut nalilersimammagu nunatsinni meerartaarsinnaanngitsut akiliunneqartalernissaat siunnersuuteqartup angorusuppaa. Ukua ilaqutariit meerartaarusuissortut aamma kissaataat tusaaniarlugit. Taakkuupput aamma ilaatigut immaqa Danmarkimi aallarlutik nuuttariaqartartut. Taamaalillutik nunatsinni aamma ilinniarluarsimasut ilaqutariit pilersuisinnaasut annaasaratsigit. Taannalu aamma uggornartorujussuummat. Taamaammat periarfissaq pitsaasuusutut nalilerusuppara. Anna Wangenheimip siunnersuutaa Inatsisartuni marlunngormat siullermeerlugu oqaluuserineqartussaagaluartoq angumerineqanngimmat kingusinnerusukkut oqaluuserineqassasoq Inatsisartuni siulittaasoqarfimmit nalunaarutigineqarpoq. Sammisamut tunngatillugu Peqqissutsimut Naalakkersuisoq maani aallakaatitsivitsinni marlunngormat pulaartigaarput. Peqqissutsimut Naalakkersuisoq Mimi Karlsen tamassa. Qujanaq. Nunatsinni meerartaarsinnaanngitsut Danmarkimut ikkussiffigitikkiartornissaannut peqqinnissaqarfiup akiliunneq ajorpai. Maanna Anna Wangenheim siunnersuuteqarpoq. Meerartaarsinnaanngitsut ikkussiffigitikkiartorneranni peqqinnissaqarfiup akiliuttalissavai? Tassa Inatsisartut tamanna anguniagaq akueriarpassuk Inatsisartullu aamma aningaasaleriarpata Naalakkersuisut Inatsisartuninngaanniit taama suliassinneqaruma aap taava taamaattalissaaq. Sammisamiiginnassaagut. Meerartaarusukkaluarluni naartuniarnerminni ajornartorsiuteqartut ikkussiffigitikkiartornerminni aningaasarpassuit atortariaqartaramikkit akiliunneqartalernissartik kissaatigigaluaqaat. Aappariit Kulunnguaq Petersen Jafet V. Steinilu meerartaarusullutik peqqinnissaqarfitsigoortumik aningaasatigut ikiorneqarneq akisuujusoq nalunngilluarpaat. Misilisarnitsinni aningaasartuutit annertuut atortarpagut nammineerluta. Meerartaarusullutik nakorsarneqarnerminnut nakorsaatinullu siornatigut pingasoriarlutik akiliunneqarnikuupput. Meerartaarusullutimmi ikiorserneqartut nakorsarneqarnermut nakorsaatinullu siornatigut akiliunneqartaraluarput. Ataasiarluta naartuleraluarpunga kisianni ajoraluartumik katallugu. Meerartaarusukkaluartulli naartulerniarnerminni ikiorserneqartariaqartut suliaritinneriniit angalanerinut, najugaqarnerinut nakorsaataannullu namminersorlutik oqartussat akiliisalernissaat siunnersuutigineqarpoq. Nuanneq, isumalluarneq. Aappariit isumallualerneranut peqqutaaqataavoq misileeqqittarnerminni angalanermut ikkussiffigitinnermullu aningaasartuuteqangaatsiartarnertik. Pingasoriarluni ikkussiffigitinneq 50.000 koruuneqarpoq. Taakkulu iluanni marloriarlutik aasaq manna ukiaq mannalu misiliinerminni katillugit 160.000 koruunit aningaasartuutigereerpaat. Suna tamaviat akilerparput behandlingi medicini taavalu Danmarkimi najugaqarnigut angalanigullu. Meerartaarusukkaluarlutik ilungersuuteqarsimasut allat ilagaat Ina Olsen Berthelsenikkut. Taakkua ikkussiffigitinneq pisortat akilertarallarmassuk namminneq angalaneq najugaqarnerlu akilerlugu ikkussiffigitikkiartortarnikuupput. Meerartaarniarnissaminnullu ikiorneqarneranniit ukiut tallimat qaangiussimalerput. Ukioq ataaseq affarlu tungaanut piffissaq atornikuuarput pilersaarusiorluta. Meerartaarusulluni ikiorneqarneq Ina Olsen Berthelsenikkut kinguneqarluarpoq 2018-imi ernertaaramik. Qujanartumik uagut iluatsitsisut ilaginikuuaatigut, siullermeerluta misiliigatta tassa ingerlaannaq naartulernikuuvunga. Ernertaaramik soorunami pilluaataavoq. Namminerli kissaatiginngisamik naartulersinnaannginneq misigissutsinut qanoq sunniisarnersoq eqqaamalluarpaa. Misigissutsitigut eqquingaatsiarsinnaasarpoq nammineq kissaatigalugu naartulerusukkaluarluni naartulernaveerneq. Pakatsinermik, aliasunnermik kinguneqarsinnaasarpoq. Tamanna aappariit meerartaarneq ajuleqqasut ilisarilluarsinnaavaat. Aningaasarpassuit soorlu atoreerlugit ilaa taamatut kinguneqanngitsoortoq. Soorunami uagutsinnut apitsuinnaannginnami aamma. Saniatigullu psykikkut attorteqqani aamma taanna pigigatsigu. Nunatsinnilu naartuersittarnermut aningaasartuuteqartoqartartillugu sooq nammineq oqilisaanneqarsinnaannginnerlutik Jafet V. Steinip paasiuminaatsippaa. Soorlu uagut Danmarkimut aatsaat ikiorserneqarluta naartuniarneq anguneqarsinnaasoq. Taava sooq naartuersittartut kisimik aningaasaliiffigineqartassappat illuatungaalu aningaasaliiffigineqaratik. Tassuunakkut aamma eqqarsarnartoqarpoq. Nunatsinniinnassaagut taava oqarfigineqartarpugut Danmarkiliarussi naartunissassi tungaanut ikiorserneqassaasi akeqanngitsumik. Aappariit meerartaarnissaminnut naleqqussoruttorput, nalunngilaalli aamma ukioqqortusiartorlutik. Tunniutiinnarusunngilagut suli nukissaqartilluta. Taavalu angorusoqaarput. Kisianni taakku aningaasat aporfiusaramik nammineq katersinik atupallattarparput. Allanut katersiunnaarluta tassa taakkununnga atugassatsinnut katersilertarpugut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen. Nammineq pisuussutiginngisamik meerartaarsinnaanngitsut 100.000-ilikkaanni aningaasartuuteqarnermik saniatigut ilungersoqisut, ilungersorsimaqisullu takuagut. Taakkununnga qanoq qisuariaatissaqarpit? Tassa naalakkersuisuni soorunami kissaatigisorujussuuarput ajornanngippat ila pisinnaasut taamatut ikiorserneqartarnissaat. Aamma soorunami taamatut ingammik atugaqartut aammalu aliasunneranni aammalu artorsarnerani naalakkersuisuni aamma ikiuukkussoqaagut. Soorunami meeqqat kikkuugaluartulluunniit tikilluaqqugatsigit. Tassa kisianni sooruna aatsaaginnaq takusagut meerartaarsinnaannginnerminni nappaateqaraluarlutik Danmarkimut ikkussiffigitikkiartortalernissaat peqqinnissaqarfiup akilertassanngikkaa, soorlu massakkut pissutsit taamaattut? Tassa uggornartuminngaanniit 2019-imi taanna unitsinneqarsimasoq, tassa siullermik imaassimagaluarami ila aqqutaa nammineq akilerlugu kisianni ikiorserneqarsinnaanissaa taanna akilerneqartarluni. Taanna immikkoortitsinertut isigalugu akissallit kisimik ila billetsimut akissaqarmata taava aningaasanik ujartuinani tamaat unitsinneqarsimagami. Taanna uggornartorujussuuvoq. Qanormi massakkut uku naalakkersuisut tassunga tungaatigut allanngortitsinissamik pilersaaruteqarpisi? Tassa una siunnersuut Inatsisartuninngaanneerpoq. Tassa naalakkersuisuninngaanniit pingaartorujussuuvoq Inatsisartut taamatut siunnersuuteqaramik aamma aningaasartassaanik aamma ujartueqatigaluta periarfissillutalu suliaqariarpata soorunami tassa naalakkersuisut tassunga piareersimavugut taamatut ikiuutissalluta. Kisianni tassa Inatsisartut aamma ikiuuttariaqarput aningaasanik tassunga immikkoortitsinissamut. Ataatanngorusukkakkaluartoq paasisinnaanngilaa nunatsinni ukiumut naartuersittartut ukiumut 800 900 missaanniittut 9 millioner koruuninik missaannik aningaasaliiffigineqartaraluartut naartulerniarnermik ajornartorsiutillit naalakkersuisunik aningaasaliiffigineqarumannginnerat. Mimi, sooq naartuersittartorpassuit akiliuneqartarnerat naartulerusuttut akiliuneqarneq ajornerannik naapertuilluarnerunerusoq? Tassami taamatut assersuutigalugu ila assigiinngillat. Kisiannili takusinnaalluarpara soorunami naartorusuttorujussuulluni qitornartaarusuttorujussuulluni taanna qiviaqqajaanarmat. Kisianni tassa aningaasanut inatsit ila Inatsisartullu aamma suliassiissutai Inatsisartullu aningaasat akuerisai uagut Naalakkersuisunut atortussaavagut. Tassa Inatsisartut akuerseriarpata aningaasanillu ujarlernermikkut nassaariarpata tassa Naalakkersuisunut piareersimavugut. Taamaalilluta aamma uagut meeqqat maani kissaatigineqartut perusunneqaqisut aamma taakkua pigilernissaat kissaatigeqigatsigu. Inatsisartuni ilaasortaq Anna Wangenheim, siunnersuutaa ullumi oqaluuserisussaagaluarparsi, kisianni kinguartinneqarpoq. Taamanikkussamut uani ilanngutassiami takussagut, taakkutulli aamma misigisut tassa naartulerniarnerminni ikiorneqartariaqartut. Akiliineqartalernissaannik neriorsussavigit, imaluunniit neriorsorsinnaanngiligit? Tassa oqarnittut Inatsisartut tassa apeqqutaalluinnarput partiit tamarmik akuerseriarpata aammalu aningaasanik atugassatsinnik nassaariarpata tassa taanna suliaq soorunami ingerlassaaq. Kisianni una uani maluginiariga Inatsisartut nammineerlutik aamma aappassaaneerneqarnissaa kinguartissimavaa taannalu aatsaat upernaamut pissaaq. Taamaammat piffissaqarluarpugut ujartuinissamut aamma Inatsisartut piffissaqarluarput taamaammat Inatsisartut suleqatigilluakkutsorumaarpakka una anguniagaq angutserlugu. Tassa imaappoq Naalakkersuisuni itigartinngilarsi siunnersuut. Aap, Naalakkersuisuni itigartinngilarput, Naalakkersuisuninngaanniit aningaasanik immikkoortitseqeratta anguniakkani. Soorlu uagut peqqinnissaqarfimmi meeqqanut immikkoortortassami aningaasaleereerpugut, aamma meeqqat inersimasullu tarnimikkut ikiortariallit taakku aamma ikiorneqarnissaannut nakorsiarnissaannut aningaasaleereeratta taamaammat massakkut una ingerlaannaq uagut Naalakkersuisuni akuerigaluarutsigu taava allatigut sipaartariaqalissagatta. Kræftimik immaqa katsorsartittussat ikilissavagut ila. Taamaaliorniannginnatta taamaammat ukua Inatsisartut uani suleqatigiumavagut aningaasanik tassa ujartuiniarta periarfissaq taanna iluatsissinnaajummallugu. Peqqissutsimut naalakkersuisoq qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Illillu. Nunatsinni illoqarfiit annersaat Nuuk inissaaleqiffiugaluarluni najugaqarfissatut sineriammeersunit kajungerineqartarpoq. Nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut kisinneqarnerat naapertorlugu angerlarsimaffeqanngitsut 491-iupput. Kisitsinerlu taanna naapertorlugu angerlarsimaffeqanngitsut amerlanerit Nuummiillutik. Taamaannera Nuummi Kofoeds Skolemi pisortap Kuju Thorsteinsenip maluginiarsimavaa. Kofoeds Skolemummi orniguttartut nutaanik ilaartormata nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsut kisitsinermi tagginneqartunit amerlanerunissaat Kuju Thorsteinsenip ilimagaa. Kofoeds Skole 2015-imi ammarmat tassaniittartut 40-niit qummut ukioqakkajuttarsimasut maanna ukiukinneruleqalutik 20-niit qummut ukiullit takkuttartut Kuju Thorsteinsen oqarpoq. KNR Nuummiinnaq aallakaatitassiorpallaarpoq. Taama Inatsisartuni kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Doris J. Jensenip oqarnera Qanoruumi pingasunngormat sammivarput. Tassunga tunngatillugu sineriammeersut KNR-imut tusarnaartartut isiginnaartartullu isummersortikkatsigit ilaatigut isumaqataallutillu KNR-ip aallakaatitassiinermini illoqarfinnut allanut nunaqarfinnullu tunngasunik sammisaqarnerusinnaasartoq isumaqarput. KNR-ip Nuummiinnaq aallakaatitassiorpallaarneranik Inatsisartuni kultureqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup Doris J. Jensenip isummernera sineriammi innuttaasut ilaannit ilalerneqarpoq. Isumaqataaffigisinnaavara taava immaqa tassami sineriak tamaani aallakaatitassiorfigineqarnerusinnaagaluarpoq. Isumaqataaffigisorujussuuara assut. Isumaqaliivara ilivameerpoq aamma taanna taaminna oqarnera. Tasiilamilu innuttaasut illoqarfimminnut tunngasunik KNR aallakaatitsinerusarnissaa amigaatigigaluarpaat. Uani kalaattini ilaavugut, kalaaliuvugut. Taamaammat ilaalinneqarnissaq pingaaruteqartipparput. Akilikitsiilumi. Tassa torraasagaluaqaaq aamma maanngaanniit ila pisorpassuaqartarami, nuannersorpassuarnik kisianni tusarneq ajorpaa. sineriamminngaanneersut. Nuummili naapitatta ilaat Rasmus Isaksen KNR aallakaatitassiooraangami sineriammeersunit peqataatitaqarluartartoq isumaqarpoq. Paasisinnaavara kisianni ippassaq KNR pisortaa oqaasii malillugit aningaasaliinerusariaqarput. Aamma illeq isiginnaaraanni sinerissaminngaanniit Skype-ikkut ilaasoqartarpoq. Taava Nuummiginnaavinngilaq. KNR-ip aallakaatitassiarisartagaani illoqarfiit allat saqqummiunnaarsimasut Nuummi naapitarput isumaqarpoq. Ukua soorlu Qaqortoq, Sisimiut, Aasiaat takussaajunnaarnikuuvoq, Ilulissat takussaajunnaarnikuuvoq, soorlu ilanngutassiisartut tamakku ersigunnaarusannikuupput. Avannarparteriarutta. Uummannarmiut naapitagut illoqarfimminnut nunaqarfinnullu tunngasut KNR-imi sammineqanngippallaarsoraat. Illoqarfiit allat qiviarneqarpiarneq ajorput, soorlu pisoqalaartuaannarpoq tamaani Uummannami kisimi taama pisoqarneq ajorpoq, nunaqarfiit aamma. Tamakkuluunniit avannarpasinnerusut tikinneqarneq ajorput. Avinngarusimannarlaraluaruni ilanngutassiaasartut taavalu aallakaatereerikka takusartakkagut qattunnarsilerami aamma taamani oqarpunga kisianni operaqqualaartariaqartoq aallakaatittarsiortarneq sineriamminngaanniit avinngarusimasuninngaanniit aamma aallaaveqartariaqaraluartoq. KNR-iliuna Nuummiinnaq aallakaatitsisassanngippat suut tusarnaartartunit isiginnaartartuniillu amigaatigineqartut. Pisoqartaqaaq kalaallit Nunaanni sinerissaminngaanniit soorlu Tunuminngaanniit, Ilulissaninngaanniit, Aasiaat tamakkukuju illoqarfiillu. Tamakku saqqummiunnerusariaqaraluarput assut. Nutarterilaarlutik, ila soorlu nutaanik aamma inuusuttut oqaluttuassanik ulikkaarput. KNR-imi aallakaatitani sammineqarsinnaasunik naapitarput ilaat aamma siunnersuuteqarpoq. Taarsisalernera eqqarsaatigalugu immaqa pissanganartunik arlaannik ataatsimoortitsillutilluunniit oqaluttuartitsillutik. Arlaannik nuannersunik. Taakku qanormaa. Isiginnaaruminartunik aallakaatitsisalerlutik. KNR ukiuni kingullerni marlunni sinerissap sinnerani nukittorsaasimasoq maannalu Qaqortumi Sisimiuni Ilulissanilu ilanngutassiortunik sulisoqartoq tamatumalu saniatigut sinerissamit aallakaatitassianik 100 timeinik sivisussusilinnik pisiniartarnissaminut pisussaaffinik naammassisaraa KNR-imi pisortap Karl-Henrik Simonsenip Qanoruumi pingasunngormat pulaartuunermini ilaatigut erseqqissaatigaa. Maanna allarluinnarmut. Arnat isikkamik arsaattartut kattuffimminnit immikkoortitaasutut misigipput. Kalaallit arsaattartut kattuffianili siulittaasup angutit arnallu immikkoortinneqanngitsut isumaqarpoq. Nammineq arsartartutut sorsuutigereerlugu aatsaat dansereqalerneq tassani immikkoortitsineq tassami ersereerpoq. Karo Dahl aamma Aili Pedersen taakkuupput arnat isikkamik arsaattartut nunatsinneersut. Taakkulu isumaqarput KAK-mit angutit salliunneqarpallaartut. Soorlu angutit futsalimi ukiut arfineq-pingasut nunanut allanut unammisartoqareerput, arnalli siorna aatsaat futsalimi nunanut allanut unammisartoqalerlutik. Siorna 2021-mi nunanut allanut unammisartortaarput, tassani arnat arsaattartut namminneerlutik piffissami ukiuni arfineq-pingasuni sorsuutiginikuuaat nunanut allanut unammisartoqalernissaa. Ningiuat Karo Dahl aajuna. Arnat nunanut allanut unammisartut ukioq manna ataasiarlutik Danmarkimi Nuummilu sungiusaqatigiipput, ukiulli sinnerani angalaqinngillat. Arnanilu isikkamik arsaalluni nunanut allanut unammisartut inerisaarusukkaluarlutik kattuffimminnit isiginiarneqanngippallaarnertik pakatsissutigaat. Neriuutinikkaluaraanni tassanngaanniit akissaqanngitsut, akissaqanngilagut, akissaaruppugut. Nå, okay. Taakkua taanna peqqutaanerpaavoq uanni naammatsinnarami. KAK-mili siulittaasoq allatut isumaqarpoq. Tassami angutinik arnanillu arsaattartunik immikkoortitsinatik isumaqarpoq. Imatut immikkoortitaasutut misiginerat uggornarpoq tamannami anguniarneqanngimmat aamma tamanna siulersuisuninngaanniit taama isiginngilarput. Arnallu ukiuni kingullerni isikkamik arsaattartut nunatsinni unammersuarnermut peqataasartut ikiliartuinnarput. Tamannalu iliuuseqarfigineqartariaqartoq KAK-mi siulittaasoq isumaqarpoq. Suli aamma suliassaqarput arnat aamma soorunami, soorlu aasaq silami GM-inngitsoorput holdi amigaramik. Taava siorna futsalimi aamma GM-erput kisianni holdi ikittunnguullutik. Arnallu isikkamik arsaattartut klubbit nunatsinni amerliartorteqqinneqassappata nunanut allanut unammisartoqarneq pingaaruteqartoq Aili isumaqarpoq. Uanga isumaqarpunga amerliartoqqileraluartut ukiut kingulliit nunanut allanut unammisartoqalernerani. Taanna tassa taamaammat taama pingaaruteqartigaa nunanut allanut unammisoqarnissaq ingerlatiinnarnissaa sapinngisamik. Massakkut nunarsuatsinni arnat arsartartut mutinngoqqikkaluttuinnarput aamma aningaasaliiffigineqartarnerat annertusigaluttuinnarpoq. Taamaammat maanna aamma malinnaasariaqarluinnaraluarpugut massakkuminngaanniit. Arnat nunatsinni isikkamik arsaattartut siuarsaavigineqarnissaat pingaaruteqartoq Karu Aililu isumaqarput. Pissutissaqarpormi. Massakkut immaqa Nuummi aatsaat taama niviarsiaq arsartartut amerlatigipput. Qummut isigisaqartariaqarput maligassiuisunik. Tassa taakkua ingerlappata aamma arsartut GM-inik unammisartut amerleqqissapput. Taamaammat kalaallit arsaattartut kattuffiannut arnat isikkamik arsaattartut kaammattuerusupput. Siullermik immaqa nassueruteqarnissaat aappi ukiorpassuit angutit aallunneruallaarpugut, aningaasanik atuiffigineruallaarpugut, massakkut piffissanngorpoq, patsisissarsiornata naligiimmi pinnilernissarput. Taanna taamatut aallartikkunik tassa ilimagaara naligiinnerusumik ingerlalersinnaasut pisuussut allamik igittaqattaarnagu. KAK ilaasortani peqatigalugit nunatsinni unammersuariaaseq pillugu novembarip 17-ianni nittartakkakkut isumasioqatigiissitsissapput. Klubbillu peqataatitaqarusuttut KAK-mut nalunaarsinnaapput uunga e-mailikkut nalunaarfik@kak.gl-imut. Timersornerup silarsuaani pisut sammiinnarallassavagut. Ukua angutit futsalimi nunanut allanut unammisartut Kroatiami Porøkimi Futsal Weekimi arsaqattaaqqammerput. Unammisartullu aqutsisuata siuariarsimanertik maluginiarlugu KNR-imut pingasunngormat oqaatigaa. Nunat pingasut Ungarn, Letland aamma Kalaallit Nunaat Futsal Weekimi unammisaqattaaqqammerput. Angutillu nunatsinniit nunanut allanut unammisartut Ungarnimut FIFA Futsalimi normu 32-usunut målinik pingasunik tassa 3-0-imik ajorsarput. Letlandimullu FIFA Futsal normu 62-iusunut naligiillutik 1-1-erput. Tamanna pitsaasumik siuariaataasoq Lars Erik Reimer oqarpoq. Ajunngitsorujummik nalilertariaqarsoraakka unamminigut, tassami ukua nunat unammisagut qaffasittumiipput, nunarsuarmi ataatsimut isigalugu kusanartorujussuuvoq, taavalu ukua statistikki qiviaraanni soorlu arsarsimanitsinnut tunngasut pitsaasorujussuarmik inerneqarlutik. Taamaammat siuariarsimanerput ersarittorujuuvoq. Akersuulluarsimappummi. Nuannertorujuuvoq, ingammik nammineq arsartutut aamma malugisimagatsigu arsarsinnaanerulersimalluta imannak saassutaritiinnaveqinata. Akeqqagut ajornartorsiortittarlutigit. 3-0-imik ajorsarneq futsalimi annertuumik ajorsarnerunngilaq. Aggustip aallartisimalaarnerani nunatsinni silami arsaalluni pissartanngorniuttoqaqqammerpoq. Futsalimilu taama aallartilluartiginertik arsartutut akisussaaffimmik tigusisimanermik peqquteqartoq Lars Erik Reimerip oqaatigaa. Sungiusarnernik amigaateqaraluarluta unammiarpugut aatsaammi aallartikkatta, taamaammat sungiusaasunik sakkussanik tuniorarneqarneq uagullu arsartutut akisussaaffimmik tigusineq aamma taakkuunerupput. Ungarnimut 3-0-imik ajorsarput, Letlandimut 1-1-imik naligiillutik. Unammisaqattaarnernullu piareersaatitut Ungarnimut unamminermi kalaallit 1-0-imik ajugaasimanertik aamma nuannaarutigaat. Sapaatiummat Ungarnimoqqaarpugut træningskampitut taallugu. Tassanilu 1-0-imik ajugaallata Ungarnimi. Malunnarpoq sukataartut træningskampiinnaagaluartorluunniit. Uagut aamma sukataaratta. Taamaammat angusarput kusanartorujuttut isigisariaqarpoq. Futsal Week pingasunngormat naammassineqarmat unammisaqattaartuni pingasuusuni kalaallit tre-nngorput. Kalaallillu målimiittuat Aqqalooraq Eivind Møller Lund unammisaqattaarnermi målmandiulluarnerpaatut toqqagaasoq KAK-p Facebookimi quppernerminni nalunaarutigaat. Ukua nissiaqqat qiortagassat pillugit maanna nutaarsiassiissaagut. Konservativit siulittaasuata Søren Pape Poulsenip nunarput Afrikatut sikumiittutut assersuussilluni oqaaseqarnera aalassaatigineqareersorlu nissiaqqat ukua sananeqarput. Tunisaanerilu aningaasat affaat Greenland Plusimut tunniunneqartussanngorlutik. Nissiaqqat qiortagassat 24 suiaaqatinoortorpalaartut kalaalinngorsarlugit sanaajupput. Titartaasuulluni Sebastian Sølberg. Qiortagassallu nittartakkakkut brightposters.com-ikkut pisiarineqarsinnaapput. Aningaasat isertinneqartut affaat nunatsinni suiaaqatiminoortut peqatigiiffiannut Greenland Plusimut tunniunneqassasut suliniummut Regnbuekraveliniisa af Sebastian Sølbergimut ingerlatseqataasoq Brian Kjær Kapkan nassuiaavoq. Søren Pape Poulsenip nunarput Afrikatut sikumiittutut assersuussilluni oqaaseqareernerata kingorna Kalaallit Nunaanni LGBT plusit sinnerlugit suliniuteqartumut aningaasat tunniunneqassasut aalajangiunneqarpoq. Det er lige før, jeg har lyst til at sende en mail til ham og skælde ham ud. For jeg har mange grønlandske venner, og Mailikkut allaffigalugu naveerusuummeraluarpara, tassami kalaalerpassuarnik kammaqarpunga, kalaallimillu aappaqarnikuugama kalaalerpassuit ilisarisimavakka. Qallunaajugama Kalaallit Nunaanniinnikuunngikkaluarlunga kalaallit kulturiat pillugu ilisimasaqalaarpunga, isumaqarpungalu taama oqalunnera killissamik qaangiinerusoq. Taamaammat aningaasat Kalaallit Nunaannut ukioq manna nassiutissanerigut Sebastian aperaara, tamannalu isumassarsiatsialaaneqarpaa. Greenland Plus Facebookikkut taamaalilluta nassaarivarput. Og så fandt vi frem til foreningen Greenland Plus via Facebook. Nissiaqqat suiaaqatinoortorpalaarsarlugit qiortagassiat juullip tungaanut tuniniagaassapput. Pappiliaq ataaseq 199 koruuninik akeqarpoq. Akiatalu affaata nalinga pisinermi ataatsimi Greenland Plusimut tunniunneqartussanut illikartinneqassapput. Aningaasat 50.000 koruunit tunniunneqarnissaat siunertarineqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput imaluunniit Qanoruumi aallakaatereekkagut isiginnaarneqarsinnaallutik. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.